Кэрэ киһи үтүөтэ-өҥөтө үйэлэргэ умнуллубат. 70 сыл анараа өттүтүгэр улууспут культуратыгар биир бастакынан суолу тэлэн үлэлээбит үлэтэ, оҥорбут дьыалата күн бүгүн ыллык сулус буолан сырдатар. 1941 сыллаахха армияҕа бэбиэскэ тутан, 393 стрелковай полкаҕа сержанынан сылдьыбыта. Кини чааһа илиҥҥи кыраныыссаны Япония саба түһүүтүттэн маныыр харабыллыыр аналлааҕа. Монголиянан Читинскэй уобалаһынан сулууспалаабыта. 1946 сыллаахха демобилизацияланан дойдутугар эргиллибитэ. Японияны кыайыы иһин мэтээл кавалера. Кинилэр 1700 сылтан бүтүүлэригэр бу Мырыла сиригэр кэлэн олохсуйбут дьон буолаллар. Кинилэртэн Моһукка Лөгөнтөй диэн киһи мантан тэйиччи Амма оҥор Кэнэди төрдүгэр Кураналаах диэн сиргэ аан бастаан бу Чэппиэдэ айматыгар бурдугу үүннэрбит киһинэн буолар. Кини сиэнэ Митрофан Васильев Кэлин бу Ньүкэҥҥэ олохсуйар, мантан бу ыраах, балай мэһин биир-икки километр. Бу буоллаҕына бу кэпсии турар сирим бу сэргэ таһа бу кинилэр сайылыктара Үөннээх алааһа диэн буолар бу. Бу алааска сайынын сайылыыллар, кыһынын буола Ньүкэҥҥэ мантан бу балтараа километрдээх, икки километрдээх онно кыстыыллар. Баһылайап он Митрэпээн бэйэтэ былыргы сахалыы өйдөөх оҕонньор буо эбит. Кини бурдук үүнүүтүнэн Күүскэ дьарыктана сылга биэһин буут бурдугу үүнэрэр эбитэ үһү дииллэр. Уолаттарын үөрэхтээх дьон оҥороору Чурапчынаан, Чөркөөҕүнээн үөрэттэрэр. Бурдугу аткыдаан онон харчы киллэринэн эрдэ уолаттарын бу революция үөрэхтээх дьон оҥорор. Оҕо улахан уола Василий Петр Митрофанович бу биир нэһилиэккэ бастакы начальнай кылаас аһыллыбытыгар бастакы сэбиэдиссэй уонна биһиттэн бастакынан Саха үтүөлээх учуутала, Российскай Федерация РСФСР үөрэҕириитин туйгуна аатырбыта. Онтон иккис уола Георгий Митрофанович Васильев биллиилээх тыл үөрэхтээҕэ отутус, 38, 39 сылларга Москватааҕы Чернышевский аатынан государственнай тыл үөрэх институтун бүтэрбитэ. Бу 100 сааҕа 1998 сыллаахха бу кэнники сиэһигэр биһиги бу сэргэ турбуппут. Дмитрий Митрофанович 1915 сыллаахха алтынньы 15 күнүгэр иккис хатын нэһилиэгэ Чэппиэдээн масыгар төрдүс оҕонон төрөөбүтэ. Ол курдук Митрофан Дмитриевич кыра уола буолар. 1939 сылларга начальнай оскуола төрдүс кылааһын үөрэнэн бүтэрбитэ. Ол гынан баран 37 гынан от кэлин үлэһит тиийбэт буолан, үөрэхтээх киһи тиийбэт буолан колхозка табельщигынан үлэ албыттара. Энэн табельщигынан үлэлээбитэ. Онтон кэлин 38 37 38 сылларга Экпромтан бэһис, алтыс, сэттис кылааһы Чурапчы таххан бүтэрбитэ. Ол сэттис кылааһы бүтэрэн баран кини Якутскай куоракка культурнай сырдатар оскуолаҕа 1938 сыллаахха үөрэнэ киирбитэ уонна 1945 сыллаахха бүтэрэн баран Чурапчыга культура дьиэтин дириэктэринэн анан үлэлиир. Аайах үлэлээтин кытта сэрии саҕаланан армияҕа ыҥырыллар. Сэриигэ Забайкальскай байыаннай уокурукка ыҥырыллан онно сулууспалыыр. 1945 сыллаахха Япония сэриигэ активнай кыттыыны ылар. Уонна 1946 сыллаахха демобилизациянан дойдутун мыралаа кэлбитэ. Кэлэригэр Сталинтан махтал суруктаах уонна Японияны кыайыы иһин медаллаах кэлбитэ. Кэлээт да институкка, Якутскайга пединститукка үөрэххэ туттаран баран, семейнэй обстоятельствотынан, балаһыанньатынан тохтотон Мырылаа төптөрү кэлэн үлэлээбитэ. Сүз алтан 5-11 сылга дылы ааһар балаҕан сэбиэдиссэйинэн, онтон 5-11 сылтан Кулууптар аһыллыбыттар, кулууптар тэриллибиттэригэр кулууп сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Үлэлиир сылларга быстах кэмҥэ холкуоска Үлэһит тиийбэккэ үлэҕэ сылдьыбыттара. Ол гынан баран доруобуйата туруга мөлтөөн, үлэтигэр төптөрү көһөн кулууп сэбиэдиссэйинэн, библиотека библиотека сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Үһүс сылыга общественнай үлэгэ активнай кыттыыны ылбыта. Түөрт созывка нэһилиэк сэбиэтин депутатынан үлэлээбитэ. Норуодунай сэтээтэлинэн алта төгүл талыллан үлэлээбитэ уонна сельсовет секретарынан үлэлээбитэ. Маны таһынан, маны таһынан элбэх, үгүс элбэх общественнай үлэни толорбута. Кини кэгиннэн Ульяна Егоровна айах тыһыллар, дьоллоохтук олорбуттара. Ол курдук Түөрт оҕо кэлигэниттэн хаалбыта, 1965 сыллаахха ыалдьан өлбүтэ. Оҕолоро бары атахтарыгар туран, билигин бары улахан үлэһит дьоннор. Элбэх сиэн, хос сиэн, хос эһэтэ буолар. Кырдьыга даҕаны аҕа барахсан баҕа санаата туоллаҕа. Уолаттара, кэскиллэрэ, Ийэ дойду, дьон-сэргэ туһугар диэн түбүктээх үлэни үмүрүтэн, дьоһуннаах олоҕу олорон аастахтара. Дмитрий Митрофанович чэгиэн-чэбдик олоҕу пропагандалыыртан саҕалаан, саха героическай эпоһын олоҥхону туруорууга тиийэ үлэни-хамнаһы үлүмнэспитэ, үгүһү элбэҕи ситиспитэ. Күн бүгүн Соловьев нэһилиэгин норуот айымньытын дьиэтигэр кини аата иҥэриллэн олох салҕанар, саргы салаллар.